Pamiarsa, ring tanggal 13 April warsa 2022, pawewehan pasien kenak nglangkungin wilangan kasus anyar COVID-19. Lianan ring punika, taler nenten kauningin pawewehan pasien padem. Kasus COVID-19 Bali ring tanggal 13 April warsa 2022 kauningin tedun saihang ring rahina sadurungnyane. Wilanganipun kantos dasan diri. Anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, kawentenan kasus anyar kauningin wenten 24 diri. Dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 150.000 diri. Lelima kabupaten kota sane nguningayang kasus anyar, pinih akeh rauh saking Badung antuk 10 diri. Denpasar wenten pitung diri, Jembrana petang diri, Karangasem kalih diri, miwah Gianyar wantah adiri. Selanturnyane, petang kabupaten sane nenten nguningayang pawewehan kasus inggih punika Tabanan, Bangli, Klungkung, miwah Buleleng. Dadosnyane, wilangan kumulatif pasien padem kantos 4.000 diri, sane rauh saking WNI miwah WNA. Asapunika taler ngenenin pasien kenak kapanggihin 48 diri. Dadosnyane wilangan kumulatif pasien COVID-19 sane sampun kenak wenten langkungan 150.000 diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 16 diri, Denpasar 12 diri, selanturnyane Gianyar miwah Bangli suang-suang limang diri. Tabanan miwah Buleleng wantah petang diri, Jembrana wenten kalih diri, raris Klungkung miwah Karangasem nenten nguningayang kawentenan pasien kenak. Ngenenin kasus aktif kauningin wenten 166 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.